Na lo ong sir. Anke pu nangpepo. Cholo ko, chong pen upang nangli ke, bahaya phutup si chikup nangli ke, hoton chikup rong ke. Hoton chikup rong kalilo. Jo. Ahoton ibupi ningkan isi anlo. Ansi apoisa no anta ave pi aron lo ko. Lahai lakh lakh toka tong ke kelong tong chitin kok ma. Lapu-an party ne kini somar do ne jo, school apoisa fee pidi nangji ajan nangji. Lapu-an party la ne methang chen rong imu, idi chen nam dia. Neke bang poisa cheche, ne poisa ta neke bang hana pipe. Na lo ko dang. Pu ho. Ong sir, masi laso gari ke bonai la. Lo, lo yo. Neli lo. Lang ma. Padang ngai thibo bo. Neke sorkar si nangpilo bon pulo ko. Sorkar le bala le. Neli mina sorkar le. Mane nalong ke sorkar ta kejoi pen pipik mati. La. La, na la mai la le, neli tha. A sorkar le lagi. Han kero i phan ko. Han ko. Sa, jite. Hani pa nang yel ma. Han ko. Cholo nangli ke. Ong sir ke. Ko, na to he. Ekdam tumi nang le hot sore bro bungsi. Nang ke pa phiri. Ba, ba. Ingtang thupi ko nangli ke. Ah, le lo. Body ta tip top. Nangli ke kacheteng athe imine le. Ko. La elang kali. Ko sore bro ko. Dia, oh, dia lo. Ko, neli ke upload det puju. Bo. Belai ko ko. Oh, kali pura dap thap de ma. Oh. Biar dun de ko hai. Dun de. Konat si nangli ke experience kelong lo ko hai. Kung fu karate ke. Experience batha avelo neli lo ke, neli lahai experience si experience neli chinine lo. Mane, are. Anerlo narsingji rit panpo he. Iri ekdom so rep rup po. Anke irep imoi so rep rup po hedi. Ako lason thot mane klem nangji. Inte tumi rit panpo pini ke panthai bete pathai mati ko. Si lahai bang lapu klempo. Ke iri arthu phratpo, dumisen po. Hala bang hor jun atum le. Atumi son loso ni hor jun le pute. Dak aphuso klingpo. Khorsa ho pu he. La phlar te dumisen. Lason ti ko. Hai. Ni. Mane lasi nangli ke. La kam klem am de hote la bukdan mari ro. Lapulo. Lapen lahai klem te alang ke. Yo pen masa duk dumi muchot ku. Aho, labang ke. Asi keso ta bang apu ngarchet pusi. Sa hala. Seta he, kede bang dumisen, yo pen ma. Hala news along teme theklong Deithor oso pule pune. Chi balang ta keso chethan the pusi. Hala ta lason lo la non nangli son klem ver lo bo. Doma. Non lom ho. Non lom lason news pipon ole chethang ole laso so. Gom phulo bola ke. Gom phulo ne, pilo ne, heta ekdom la nangli son thak bukdan mari, abudi chepaklang lason lo je. Hala pe mani lo sosi to. Keso pu masi than thelang bola si nangli ta. Anari ding ta nangli keso pu neli arjulong le pina. Nangli ta laso klem ver bo. Abe, abe he nangko ke. Mane, eno pe nangli pulo konat si experience longlo pu, neli ke lahai ta avelo. Tomo along arjulong. Tomo along arjulong, ephong asap, ephong asap lote, monit atum ke, batai ong te un pu, ya hedi. Ekbar norile, ekhobar kora pu, ahom so salam hedu ta ho. Hala sono lasi. Aholo, neli ta tomo ta longlo. Tomo kelong abang ke lapulo inut arloso kakhir cho. Arloso pakhir cho-o. Ke ningkan 15 pen an ke hedi. Amethang si kakhir ajo sor avelo. Ke ako ke hem hem ning song mati ko. Iyona chainong aso, chainong aso be susu ke hon piklo. Kakhir chodun mati ko. Kakhir sor dampo pulote chainong aso arbak pon chekpo, ha api along. Mok pacho dampo. Ke kakhir cho sor dampo. Ako hadak manta nangchirung thukokpo susu ke. Chainong aso he. Chirung thukokpo. Ha, ajite joktanglo pu pen kakhir kesor ke adap vang ta lake vanlo, ponlo, vanlo, ponlo, lapu. Kirung vanlo. Kirung vanlo. Ho, anu nukram, jaman ta he. Laso oso ke so chainong ke rungkoklo. Ke rong asor ke phereri lo he. Te chethang detlo. Chethang detlo. Chethang detlo ke, man rong pe rong thak chethanglo, anisi ke son ke thekthek atum chingvai si, laso so aphan arjulo. Koson yam nang anang jakong kethe ret ma. Ulang le. Koson yam nang anang jakong kethe ret ma, anang chainong ahar bua nukram jam pile nang karbak tang undet ma. Pulo he. Oh, neke ha. Ajite joktanglo pu pen ke. Hong pen pharla, pharla pen hong ke kaita adap vang ta ne kakhir sor neke ponlo. Marung, ani vang ta rung ver ma. La-an kardik lo ta chinilo, ayang tang la chinilo. Laso pon bom van bom pon bom van bom mat non anta rung undetlo. Lapen laso chainong aphan lin non. Laso chainong si konter isi ra adha pulote, la konter isi ra adha ke neke rungkok. Rungkoklo. Ma chainong lin ta linlo. Lin pharo isi ra lin thom dah. Lin pharo isi ra lin thom, a lin bi pitat ma rungkoklo ko. Oso chivet ta. Oso chivet ta. Yo. Oso chivet ta kailo hala, oso ta thebomlo mati ko. Thebomlo. Eta, oso ko me kakhir cho-o. Anke aphi an abang ke kakhir cho-o eta amethang chosor theklo. Ningkan 15 pen putang detlo mati ko. Lalo he. Jo, laso, laso ai bhag masi neli abang ke. Ngari lang ma kalang ta kalang bon pu ma he. Aphrang ke laso pen lapu ok chirung ta he. Batai si ta jinit tini ko. Kalang. Non abang ke neli ke. Ai, ini methang ok chirung ko abang ke ha. Yo, thomkep thomkep ra pho ke non tuk ta un bom la. Thomkep ra pho ke labangso ke pura payang tong na. Nga uye neli ke. Ko, jila lili parpan neli ke.